Daunas e sénhers, adishatz e plan venguts sus Punt de Vista. Uei qu'èm dens lo Langonés, mei exactament a Cadilhac, qu'i vam encontrar a Eric Astié, qu'ei professor d'occitan au Langon, au collègi. Mès que'u vam encontrar pr'amor qu'a escrivut un libe, aquiu qu'ei, que s'apèra Lo diari deu mes de març. De qué parla, perqué, que vam descobrir tot aquò dins lo vòste Punt de Vista qu'ei de tira. E la prumèra causa de saber a perpaus d'aqueth libe, aquò se debana en Normandia. Lo diari deu mes de març es la tentativa volontarista d'escritura en har çò de mei simple, es a díser préner nòtas deu passat e après redigir per ne sortir quauquarren d'originau. E me soi dit, vau pas parlar mon grand-pair, lo papè qui hasèva créisher caulets dens lo casau, la mamè qui tirava la lèit a la craba, sabi pas, mès bon, quauquarren d'originau. Parlar de Normandia, vist d'un punt de vista gascon e occitan, me semblava originau. E la ficcion qu'ei a còps pro pròcha de la realitat, e òc, Eric Astié qu'estó vertadèrament professor d'espanhòu nomat acerà haut a Dieppe, en Normandia. Èra una experiéncia viscuda e a l'encòp transformada. Es a díser, ja, deu 1èr au 31 de març de 89, l'annada de la casuda de la paret de Berlin, me soi dit, vau préner nòtas e après redigir e descríver cada jorn quauquarren de diferent. Sia çò que jo viscoi, sia çò que jo inventèi, o sia quauquarren que n'estoi testimòni. E l'experiéncia normanda de l'Eric qu'estó pro rica, hemnas, rugbi, que s'i parla de tot un hèish de causas dens aqueth diari deu mes de març. E enter autes que s'i parla de l'imatge qu'an de nosauts dins lo Nòrd, un imatge qui pòt estar a còps, qu'ac cau díser, un drin depreciatiu. Lo sudista es tostemps considerat de haut e plaçat en baish. E lo sudista vos emmèrda, de tot biais. Enfin, bon, digam que soi pas sudista, soi occitan. On es tostemps lo sudista de quauqu'un, on es l'occitan de degun. Donc. E lo gascon de degun, digui, ben. Que l'as percebut, aquò, ua pression? I a una mena, cada còp qu'èi parlat dab gents de la contrada, enfin, deu parçan, acerà, e falèva que cada còp que justifiquèssen, falèva que justifiquèssen, oui, mais vous dans le sud, vous êtes comme ça, mais nous dans le nord, qu'est-ce qu'on est mieux, quoi, hein. Jo disèvi, patron, la même chose, e i a pas discussion, quoi. Es un punt de vista qui se vòu impausar a un aute. Jo m'es egau. Se ic vòs pensar, pensa-ic. A la tua. En dehòra de la lenga francesa, Dieppe e Cadilhac n'an pas gran causa en comun. L'aiga era medisha non sembla pas parièra si ei la de Garona o la de Mancha, e lo joen professor d'espanhòu d'aqueth diari èra un drin subjècte ad aqueth mau qu'apèran lo mau deu país. Qu'èri completament, qu'avèvi lo còr e l'esperit en çò nòste, en Occitània. Donc, èra pas evident de profitar completament de Normandia, en tot demorar dab un pes e mièg au sud. Qu'ei d'aquò que parla aqueth libe? Completament. Completament, es una allegoria deu país, deu país perdut arretrobat, perdut arretrobat, e gràcia au monde qui son, i a hèra d'occitans acerà, au monde qui se rebèlan, qui descobrissen que son occitans, o gascons, o provençaus, depend, e un còp que son au nòrd, que son en França istorica. Donc, març incarna la naishença e la revita, aquò's deu bon, com vòli escríver. Escolan conscienciós, notèi a jorn marcenc passat, a la tinta blava, sus casèrs de brolhon, tot çò que viscoi. Lo monde, los eveniments, la realitat e l'imaginari se retròban en un jornau dont la redaccion definitiva comença 19 ans après. A la hèita fin, Mario Vargas Llosa m'avèva muishat l'exemple dab lo son libe La Casa Verde, e puish la tinta blava començava de desvalisar-se. Autalèu sortit, lo libe d'Eric Astié qu'estó a l'aunor dens la libraria de Cadilhac. Cau díser que hè tostemps plaser tanben d'autos locaus, ne qui son proactius. Ah ben ça fait plaisir, ouais. Surtout que c'est un copain. À force, en fait. Ouais. D'abord, il est venu en signature une première fois. Il m'a demandé gentiment, à la sortie de son livre, de participer. Bien sûr, j'ai répondu par l'affirmative, parce que des livres en gascon, j'en ai plusieurs. Je suis deux ou trois collections, celles qui existent d'ailleurs, hein, Et en définitive, quand j'ai vu qu'il avait écrit un livre entièrement en gascon, j'ai dit, banco, on y va, on le fait ton truc. Et voilà, donc je lui réserve toujours une place de choix. Que i a avut un quinzenat de libres venuts, dejà, o venduts, excusatz-me, e de non pas demorar dens un torn d'ivòri, soi luenh, soi un gèni, soi gran, soi bèth, escrivi, mes lo pòble m'interèssa pas, jo n'èi pas aquera pretension. Çò qui m'interèssa es d'escríver, que sia partejat peu monde qu'aimi, qu'estimi, si es partejat per d'autas gents qui ne coneishi pas, tant melhor, mes subretot demorar umble, demorar au ras deu monde. Qu'ei la fin d'aqueth Punt de Vista dab Eric Astié, donc, e lo son libe Diari deu mes de març publicat en çò l'IEO e Reclams. Nosauts que'vs deisham e que'vs balham rendetz-ve a dimenge que ven, 11 oras e mieja. Adishatz e bona setmana.